Tella-d ass n lexmis 4 furar 2016 di tṣebḥit, yiwet n tirza ar usenfar n lebni n unnar n ddabex uḍar amaynut, iwumi qqaren Stade JSK ajdid, i d-izgan di tama n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu. D yiwet n tirza i d-ihegga ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, d yiwet n tirza i d-neḥḍer, i d-iwwin ɣef anda yessaweḍ usenfar n lebni-agi-ni, akken diɣenni i d-iwwi ɣef iɛekkiren i d-ttafen wid t-ibennun. D ayen ara d-nwali akkit deg reportage-agi-ni i d-newwi deg umkan. Tamsalt usenfar n lebni n unnar amaynut n ddabex uḍar n 50000 imekwan di tama n Buxalfa, rrif n temdint n Tizi Wezzu, tewwi ass n lexmis 4 furar 2016 aselway n ugraw aɣerfan n lwilaya neɣ l'APW, Mass Muḥemmed Glalac, d yimɛawnen-ines ɣer umkan. D yiwet n tirza unadi ɣef ssebba i yeǧǧan asenfar-agi ur ifuk ara mbeɛd 10 iseggasen ideg yebda. Tebda tirza-agi-nni deg umkan s yiwet n temlilit d yimḍebber n lebni usenfar-agi deg yiwet n tkebbanit n tmurt n Ṭṭurk, akk d unemhal ilemẓiyen d waddal neɣ directeur de la jeunesse et des sports n lwilaya n Tizi Wezzu. Tebda temlilit s wawal i d-yewwi unemhal ilemẓiyen d waddal, ad nsel i kra n wayen d-yenna. Maintenant, le nouveau délai qui a été autorisé par l'administration, c'est bien sûr le délai contractuel jusqu'à septembre. Et peut-être septembre va connaître un petit prolongement jusqu'au mois de décembre pour terminer l'ensemble des travaux. Moi, en tant qu'administration, nous avons pratiquement soutenu l'entreprise sur tous les plans pour qu'ils n'aient pas de problème afin de terminer ce projet dans les délais que nous avons annoncés. Syin akkin, imḍebber n tkebbanit-agi n tmurt n Ṭṭurk yewwi-d ɣef aṭas n waguren i d-yellan neɣ ara d-yilin i izemren ad ɛeḍlen asenfar-agi. C'est-à-dire que sans la grue, nous ne pouvons pas le poser. Aselway n l'APW, Mass Muḥemmed Glalac, yesteqsa-t ma yella ddili i d-yefka i taggara n useggas n 2016, annar-agi d wayen t-itabaɛen, ma d ifak neɣ ala. Ce qui nous intéresse aujourd'hui, est-ce que les délais sont respectés ? Puisque la dernière fois, M. Eltache, lors de la session précédente, elle avait déclaré que ce projet sera livré au mois de septembre. Décembre. Décembre. Aussi, il faut que vous sachiez une chose, que ce projet a connu un retard considérable, un retard important. Il a démarré, je pense, en 2005. 2005. Pas les terrassements en 2005. En 2005, معليش، معليش. Moi, je parle pas de l'entreprise des Turcs, mais l'essentiel, le projet a démarré en 2005. Nous sommes en 2016, 11 ans après, le projet souffre. Il n'est pas encore livré, nous sommes en 2016. Est-ce que vous serez exactement au rendez-vous ? Şimdi ve yaptığımız her şey Cezayir yasalarına göre olmak zorunda. On est obligé de se conformer à la réglementation algérienne. Yani bakkaldan pirinç almıyoruz ki. Parce qu'on n'achète pas. Cezayir yasalarına göre işçi getireceğiz. İşçi nasıl getiriyoruz? Du riz, de... Basit bir konu. Biliyorsunuz ama anlatayım. C'est très sensible. Comment on amène un personnel de la Turquie, je... İşçinin bonservisini getiriyoruz. Çalışma belgesini. On amène un bon service, Buradan evrak çıkıyor. Certificat de travail. Ils font des papiers ici, APT. Buradan çıkan evrağa göre evrağı Türkiye'ye gönderiyoruz. Selon ces papiers, oradan vize çıkıyor, geliyor. Direction d'emploi, on envoie en Turquie. Avec ce papier, il part à l'ambassade, on récupère un visa, comme ça qu'il peut. Şimdi işçiyi ben getireceğim dediğim andan itibaren. Pour ce qui est du ciment, comme il a posé le problème de Lafarge, c'est le fournisseur principal du chantier. Lafarge, on s'est réunis, on a utilisé nos propres relations. Et on a réglé le problème du ciment, mais Lafarge nous dit, je m'engage à vous donner tout ce ciment à une condition, qu'il n'y ait pas de perturbation internationale. Ça veut dire qu'il nous assure. Nous, à vrai dire, on a 3 mois de béton. 3 mois. On pourrait dire avec le retard 4 mois. Même s'il y a des perturbations, mais c'est 4 mois. 4 mois de béton ne vont pas influer sur septembre. Maintenant, ce qui nous restera, c'est des équipements à importer. Tout va être importé. C'est un équipement pratiquement qu'on va ramener de l'étranger, de l'Europe. Et ce qui fait le petit retard que va connaître l'entreprise, c'est peut-être au niveau de l'importation, au niveau peut-être des douanes, mais c'est tout. C'est pas énorme comme retard. Maintenant, si le stade prévu en septembre sur le plan contractuel, et on va vers décembre, comme je l'ai dit moi. On va vers janvier, c'est pas un retard. On réalise la première grande infrastructure en Algérie. Ça veut dire que nous-mêmes, nous n'avons ni l'expérience pour réaliser ce type de... Ce qui fait qu'on est là aujourd'hui. On a appris à travailler avec des bureaux d'études qu'eux-mêmes ont travaillé avec des Portugais, avec des Européens. L'entreprise, le TRHB, est en train de travailler avec des entreprises étrangères. Elle a travaillé avec des Espagnols, maintenant elle travaille avec des Turcs. C'est pour un peu bénéficier de cette expérience que nous n'avons pas. Mais un mois de retard, c'est pas important. C'est pour ça que je dis, j'ai préféré parler avant de vous donner la parole pour les questions. Les plus grands problèmes seront achevés au mois de septembre. Ce qui restera après, c'est rien du tout. La charpente, le gradin, le béton, les aménagements, les séparations. Bah, je pense qu'on a fait un peu le tour du stade. Qu'est-ce qui restera ? Vous connaissez qu'il faut de l'éclairage, il faut... Et c'est tout, c'est pas important. C'est pas important. Est-ce que vous serez au rendez-vous au mois de décembre ? Moi, ça m'intéresse, moi, en tant qu'élu, ça ne m'intéresse pas le problème du ciment. Ce qui nous intéresse aujourd'hui, c'est la livraison de projets. Moi, donc, aussi, quand je vous parle, je vous parle du complexe. C'est pas uniquement du stade, hein. Du complexe, je parle du complexe. Vallahi sizi bu çimento falan, bu sorunlar ilgilendirmiyor olabilir ama bizim bu işi bitirmemiz için bizi çok ilgilendiriyor. Bu sorunlar var olması, devam etmesi ve büyümesi halinde yıl sonuna bitmez. Bitmesi için biz elimizden gelen gayreti gösteriyoruz. Bu işin sahibi olan DGS ile valilik bize destek veriyor. Biz de bitirmek istiyoruz. Ve öyle de gidiyoruz. Ama inşallah büyük bir sıkıntı çıkmaz. Yani ben çimento sıkıntısı beni ilgilendirmiyor dediğin zaman benim konuşacak hiçbir şeyim kalmaz. Bu bir konu var. Hayatımızın içinde var. C'est la réalité. Yani şimdi biz hem kendi imkanlarımız hem de bu işverenin imkanlarını işin içine koymamıza rağmen bu konuda sıkıntı çıkıyor. Bunu yok saymak mümkün değil. Saymak isterseniz de diyeceğim bir şey kalmaz benim. Yani ben yok sayıyorum deseniz de saygı duyarım sadece ama yapacağım bir şey yok. Je vous respecte. Bu kadar yani. Ama normal olarak bu sorunlar kronikleşmediği sürece, si ça devient pas chronique, des soucis, biz ve işverenimiz bu işin üstesinden gelebildiğimiz sürece bu işin sonuna biter. Tant que on peut résoudre les problèmes, nous et notre administration, on va finir, inchallah, à la fin de l'année. I tama nniḍen, Mass Klalic iwekked-as belli agraw aɣerfan n lwilaya ad isseḥres ɣef tkebbanit-agi-nni akken ad ifak di décembre 2016. Nous allons faire pression, et nous allons faire la pression sur l'administration et le maître de l'ouvrage pour que ce stade soit livré à la fin de l'année. Je ne rentre pas dans des détails, je ne rentre pas dans des problèmes de l'entreprise. Ce qui nous intéresse, c'est que le stade soit livré au mois de décembre. Di temlilit-agi, wwin-d awal diɣenni imɛawnen n Mass Klalic i yeddan yid-s. Ad sen-id-nsel. Merci, monsieur le DGS. Bonjour tout le monde. Ça fait la deuxième visite qu'on a fait ici au stade. On a fait connaissance ici. Oui. D'ailleurs, la date que vous avez annoncée, c'est moi-même qui vous a posé la question. Je vous ai dit l'honneur sera à vous de lancer la première balle pour le premier match qu'on va jouer ici. Moi, j'ai trois petites questions à poser concernant le schiste. Le schiste pour les remblais, des parkings, le gisement du pôle d'excellence. On a eu des milliers de tonnes de schiste qu'on a déversées vers la base, d'ailleurs, des Turcs là-bas, c'était grâce à, c'est des remblais de schiste qu'on a dégagés du pôle d'excellence. Peut-être on n'a pas réfléchi pour le mettre en parallèle, pour récupérer. C'est eux qui trouvaient déjà les plateformes. Parce que les bétons, quand on passe, on voit le coulage des murs de soutènement se faisait au fur et à mesure. Ça, c'est eux. Deuxième, un petit calcul comme ça des délais que vous avez donnés pour la pose de gradins et la charpente. Dans 3 mois, ça va, on va être le mois de juin, si mes comptes sont bons. Et à partir du mois de juin, si les fermes qui arrivent, c'est des fermes de 50 mètres, il va y avoir le rassemblage qui se fait ici, plus le montage avec des grues. C'est pas à partir du mois de juin. C'est juin, si on fait le compte pour les gradins, la pose des gradins. Non, on est en février. Non, les gradins, ils seront posés au fur et à mesure. Au fur et à mesure. Au fur et à mesure. La partie déjà réalisée, maintenant, la charpente, on va commencer à la recevoir à partir du fin mars, début avril. Et là, on va commencer déjà à poser de l'autre côté. Le délai exactement pour la pose de 5 mois. 5 mois, la totalité. Alors, le compte que j'ai fait, on va être au mois de janvier. Non, non, non. Promis par vous-même à ce que vous nous fêtez Yennayer de 2015 ici sur site et Yennayer 2016 pour remettre la clé, les clés du stade. Et mon inquiétude maintenant, puisque la presse elle est là, on avance la date du décembre 2016, on remet les clés du stade. Moi, l'inquiétude qui me revient toujours, je suis pas confiant d'être au rendez-vous de décembre 2016. Şimdi düşünme, cevap etme. Yani düşünmekte serbestsiniz de. Siz buraya Mbeɛd aya, tella-d tirza ar ucanḍi n lebni, anda d-iban akken d lxedma tameqqrant i d-yellan, u mazal yella-d leqdic diɣen d ameqqran. Nesteqsa-d Mass Muḥemmed Klalec, aselway n l'APW, di taggara n tirza ar ucanḍi-agi-ni, ad s-id-nsel. Amek, monsieur le président, amek i twalaḍ, ça avance neɣ xaṭi? Ça va, ça va, quand même par rapport à moyen iɛeddan, tella quand même avancé en termes de travaux avancés. Mais espérons bien adhérer au rendez-vous au mois de décembre, parce que, akka twalaḍ akka, à moi, c'est un avis personnel, adhérer en retard après décembre. À moi, c'est un avis personnel. Mais nous allons faire pression à l'administration, à le maître d'ouvrage, à l'entreprise, bac ad tili au rendez-vous, inchallah. Tanemmirt. Voilà. Merci. Nesteqsa-d diɣen ufrinen n l'APW i d-yekkan di tirza-agi-ni, ad sen-id-nsel. Nekkini walaɣ belli qu'effectivement, je suis un petit peu du même, dans le même sens que le PAPO, bien sûr. Je ne pense pas qu'il soit prêt. Étant donné que la situation des travaux qui tendent à s'étaler dans le temps, par rapport aux problèmes aussi qui posent, parce qu'il y a certains problèmes qui sont, je dirais, caractérisés. Je prends le cas du ciment, par exemple. C'est vraiment malheureux que l'on puisse aujourd'hui encore parler du problème de ciment. Et c'est vrai que c'est un problème que nous subissons tous, et particulièrement ceux qui en consomment énormément. Donc par rapport à ça, je ne pense pas que l'on puisse être à jour de la date avancée. Sur le terrain, mais que... Sincèrement, lḥaǧa yessefraḥen, c'est un bijou pour la wilaya de Tizi Ouzou. C'est le stade de 50 000 places. Mais akka twalaḍ les travaux, ça avance, neɣ xaṭi? L'avancement du travaux, ça va, mais je pense pas que mois de décembre, à réception, Voilà. Akka, nexdem la pression ɣef l'administration, wansi, inchallah, ça, inchallah, ad délivrer dans les meilleurs délais, inchallah. Ad d-nesmekti kan asenfar n lebni n unnar-akini di tama n Buxalfa yettwabda deg useggas n 2005. Takebbanit taṭerkit tekcem deg-s deg useggas n 2015, mbeɛd imi tin yellan uqbel tefcel deg useggas n 2010. Seg ar d-ifak usenfar-agi-ni ameqqran, tarbaɛt n ddabex uḍar n JSK ad tkemmel ad tetturar deg unnar aqdim, deg unnar umenzu n Nuvember, daxel n temdint n Tizi Wezzu. Lqasmi Muḥend Saɛid seg Tizi Wezzu. Et en plus, son bâtiment est huile. Oui. Le match n la JSK, on a vendu 6000 tickets. Dagi 53 000. Ça, c'est ça. Maintenant, on dit, il a besoin peut-être de peindre un mur, ça, c'est un mois en plus de délai. C'est pas important. C'est pas important. Pour revenir un peu au taux d'avancement, on est à 60 %. On est à 60 %. S'il vous plaît. D'abord, bonjour tout le monde. Bien sûr, c'est pas comme l'autre fois, la dernière visite qu'on a faite, ça fait il y a une année. Aujourd'hui, on est avec la presse. Pourquoi je dis ça ? Parce que, bien sûr, je rejoins l'inquiétude de notre président de la PWI, ça va de soi de la crédibilité de toute la Hein ? Ça avance. Ça avance. Il n'y a pas de problème. Absolument. S leɛqel, s leɛqel u xlaṣ. Anɛam?